Che retã poyvi porãite asy, ohai David Galeano Olivera. Ajépa iporã ha ndaijojahái pe ñande poyvi yvate ojajáiva, pytã morotĩ hovy, overa omimbi yvága mbytépe ndorekói voi imbojojaha. Ipype oĩ hapo pypuku guarani ruvy pyapy mbarete ha ohechauka mayma tapichápe Paraguái ra'y tuicha mba'eha. Che retã poyvi nde reñongatu Paraguái retã rembiasa guasu, hory che ñe'ã nderehe amañávo ahechapaite Paraguái retã rekove mimbi. Nde pype opyta Francia Caballero, Yegros ha Iturbe sapukái guasu, upéicha avei ku Solano López araka'eve nomanoiva'ekue. Oĩ avei Kavichu Pochy, Leõ Guarani Cháko ñorãirõme py'aguasuetépe nderehe ome'ẽva hekove ruvy. Ha che retã poyvi, péina ñembo'y ha ajesaupi amo yvatete ahecha reime reñemyatymói nandejojahái, nereñeme'ẽi, nereñakãitýi ha nereñesũi, rejepytaso, rehupi ne akã, rejupi yvate, araka'eve nderepamo'ãi. Aikuaágui nde tuicha mba'eha che korasõkuágui, ñe'ẽ porãita péina anohẽ ha kane'õ'ỹre che jepopetépe ndéve aikuave'ẽ che retã poyvi porãite asy.